Awe mainta alumnonan di Mon Plaisir College a participa na un presentacion via video link cu Dr. Anthony Brown for di Hulanda, kende ta un astronomo y aki a hiba un conversacion cu e alumnonan di Mon Plaisir School Basis tocante un proyecto andando. E proyecto cu Dr. Brown tin andando ta di un satelite yama Gaia, cu ta un sorto di telescope cu pronto lo bay wordo lansa. E astronomo kier a comparti esaki cu e alumnonan como parti di un materia cu nan ta siña na scol, pero haciendo esaki di un forma diferente. Esaki ta un proyecto cu Mon Plaisir a organisa pa cu nan zesde klasnan, dos zesde klasnan cu a participa awe mainta, y ta un oportunidad hopi unico. Kico nan a haci ta un videoconference cu un astronoom, un astronoom di Aruba cu ta bibando na Leiden y a dedica gran parti di su carrière na desaroya un satelite cu nan yama Gaia, cu binnenkort, 19 di december, ta bay wordo lansa. Gaia ta bay midi exactamente e briyo, e composicion kimico, e velocidad y e direccion di movecion di un cantidad di 1000 miyon strea den nos galaxia. E meta di esaki ta pa asina traha un catalogo di tur streanan aki cu tur nan datonan. Durante di video call cu e astronomo, e muchanan tabata mas entusiasma pa e forma con esaki a keda presenta. Loke nos a mira awe ta cu un klas a sali pafo di scol y a prepara cierto preguntanan, a prepara pa informacion cu tambe wordo ricibi. Y banda di esey, a duna nan un oportunidad di siña algo hopi complica, siña algo, dus, ban bisa, e full e aspecto di strea, di planeta, distancianan, pero di un manera asina hopi bon desaroya y asina hopi bon cerca di con muchanan ta siña mas miho. Y esey ta e punto di full e proyecto cu nan ta cu e pensamento cu no ta solamente den un klas cu mester por siña of ta duna informacion y material, pero sigur pafo di un klas tambe ta un momento cu muchanan por siña mas hopi mes y siña na un manera cu nan ta bay corda. E metodonan cu a keda usa pa duna presentacion ta a base di audio, imagen visual, demonstracion y tambe preguntanan cu ta algo unico pa capta tur atencion. Ehempelnan di diferente tecnieknan cu por wordo usa den nos klasnan, den nos lesnan, cu sigur muchanan lo bay corda mucho mas efectivo, mucho mas miho cu solamente un buki, habri buki y lesa. Dus esey ta loke nos a mira awe y mi ta sigur lo tin mas momento y tin otro klasnan, scolnan cu ta haci esaki tambe. Mi nos lo kier wak esey mas y nos lo kier identifica kico ta e aspectonan innovativo cu scolnan ta haciendo pa cu siñamento di material cu kisas tin biaha ta laf of complica, ta dificil pa comprende. Esaki ta un manera fantastico cu ta trece esey hopi mas cerca di studiante, studiante ta comprende mucho mas miho. Gaia, cual ta e satelite cientifico aki, ta bay wordo lansa dia 19 di december proximo, for di base special na Frans Guyana. Un y tur ta keda invita pa sigui esaki via internet. Loke ta di remarca ta cu e muchanan tabata hopi bon prepara pa e presentacion di awe mainta y nan tabatin preguntanan hopi al caso pa e astronomo.